سیاسەت بەرنامەیەکە لە بەشی کوردی دەنگی ئەمریکا لە واشنگتن و ڕاستەوخۆ بڵاو دەبێتەوە. ئەم بەرنامەیە لەلایەن دەخیلی شەمۆ بەڕێوە دەچێت و ئێوەش دەتوانن بەشداری تێدا بکەن. جارەکە دی سڵاڤ و ڕێزن گەرم گەلی گۆهدار و بینەرێن دەنگی ئەمریکا و گەلەک بەخێر هاتنە بەرنامەکە دیە ئەم و سیاسەت. بەری چەند دەقەیان وە هەڤپەیڤینێک 20 لەسەر کێشەیên نێڤبەرا عێراق و یان حکومەتە ناڤەندییا عێراقی لە بەغدا و هەرێما کوردستانا عێراقی. ئەڤ بەرێک ڕاوەستاندنا حکومەتا بەغدای و هەرێمێ بوویە گرهەیەک ئالۆز و دەمەک درێژە هەر جارێکێ کاربەدەستێک لە هەرێمێ بەحسێ هەنەک ڕێکەفتنا یان نێزیکبوونا ڕێکەفتنا بکە لە بەغدایێ کاربەدەستێن دی حاشا دکەن بەرۆڤاژی بەغدا دبێژە کو ئەو نێزیکن لە هەف بێن لەسەر کێشەێ نەفتێ فرۆتنا نەفتێ و داهاتێ نەفتێ دبینی لە هەرێمێ وان ڕاپۆرتان حاشا دکەن. ji bo behskirina vê girheya aloz û vê berek rawestandina nêva Hewlêr û Bexdayê îro ez mêvandariya birêz Karwan Zêbarî endamê ofîsa Hikûmeta Herêma Kurdistanê taybet bi peywendiyan digel Kongresî û karûbarên akademî lêre li Washington gelek bi xêr bê kak Karwan. Û her wesa bi Skypeê digel min ji Finland Dr. Mihemed Selahzade lêvekolê Geopolitik. ئەگەر ئەسیڤیدارم کاک دکتۆر محەممەد ئامادە بێت لەگەڵ سکایپی دکتۆر زۆر زۆر سپاس بۆ بەشداریاتە دگەلمە. سڵاو و ڕێز بۆ ئێوە و ئێوەی بەڕێز و بینەران و بیسەران و میوانی بەڕێزتان. زۆر سپاس جێگات خۆشە لەوێ دامیشە با کەمێک لەگەڵ کاک کاروان قسە بکەین شەڕێک بکەین دینە لای تۆ. باشە کاک کاروان چ تشتێ نوو هەیە؟ بەلێ کاکە دەخیل تەبعەن وەکی تو پێ ئاگەداری گەلێک مفاوضات تێنە کرن بین حکومەتە هەرێمێ و حکومەتە هەرێمێ و حکومەت البەغدا تطورات ئاخرێک ئەوە چەند نقطەک حکومەتە هەرێمێ یەتگەهاندینە حکومەتە سنترالی البەغدا ئەم الهڤیە بەرسڤا وانە حتا هەنوکە بەرسڤا وانە نەهاتیەتە. چ تشتە و چ دخوازت حکومەت؟ ئەڤا هەنێ ئەس نەشم گەلەک تەفاسیل لەسەر دەم حتا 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 بەرسڤەک لەسەر بێتن بەس پا طبعا گەلەک شو نقطە ئەوە هەیە بودجەی ڤە گرێدایە یا ئەف عقد نیەت گازێ ڤە گرێدایە و طبعا انتخاباتە ژیکا ڤە گرێدایە. ji ber çî hilbijartin؟ Çunku em dizanin kêşeya Bexda û Hewlêrê nafta û girêbestin naftê ye û jêknegirtina wan e û şerê wan e li ser mesela destûr ku destûr we dibêje destûr we nabêje ev e ye. Çima hilbijartin bo çi؟ بله طبعا هەلبژارتن jî یەکێ wan wan نقطەت گرنگە بۆ بۆ عێراقێ دی چەوە پرۆسەسا دیموقراتی تطبیق کەیل ڤێرێ ئەوە هەکە تو بدیف دستوری بجێ ئل ڤی حالەتی ترمێ رئیس وزراء تر بە پەرلەمانی الڤێرێ خلاصت بیتن ئەگەر ئەف انتخاباتە تەنێ ئانژی ئەف هەلبژارتە نەئێنە جێبەجێ کرن معناوێ خەلەلەکە تێتە کرنت دەرحەقێ دستوری دا ji ber ew ê em ke ke hikmeta herêmê em digel hindê ne ku ev întixabatê tenê bêne kirin di wextî de. Elî Bexda jî wesa ye, Malikî jî di di hevpeyvînên xwe de van roja tekezî li ser hindê diketin ku divê hilbijartin bên kirin, helbet di ye meha çar de wê bên kirin û amadekarî hene û her tişt cihê xwe de ye. Meselên ewlehiyê hinekê kêşe ne lê Bexda jî dibêje ew dê hilbijartina biketin. Mebesta min ew e kak Karwan di mesela rêkeftinê diyar e mesela berî ev piştî çona Nêçîrvan Barzanî bo Bexda hevpeyvînên wî û rûniştinên wî li gel Malikî û li gel karbidestên dî diyar bû li behsê hindê kirin ku Kampaniyek heye li Iraqê navê Somo ye. Ew Somo ye serpereştiya kirîn û firotin û hemû karên bazirganiyên neftê û şerîkata wana diketin. Kêşe li ser hindê ye çunka Kurda yek nûner tê danîne. Duê hikûmeta herêmê Kurd em dikarin bêjin dibêjin ku Ev kampanya li serdemê rejîmê hatiye damezrandin, em pênasînê bikin. Lê kêşe di hindê de ye, destûr behsê neftê û girêbestên neftê û behsê qanûna neftê heye li ser. Lê ew nebûye qanûn çunku destûr dibêjin vê ev e bibite qanûn li gora wê qanûnê kar bê kirin. Lewan bi qanûna kevna rejîmê pêk bête kirin. Ji ber çî Kurd wê xwe girêdayî hindê bihêlin kanê Somo hebitin yan nebitin heta bi mûçeyê karmendan Bexdayê biriye wekû fişar li ser herêmê. Taban kekê dexil li vê haletî gaz û neft ya ya biye hêcetek li vêrê bo gelek kêşedî jî bêne çêkirin bo hikûmeta herêmê. Pênasî dikey ku kêşên meztir heyne. Kêşên meztirê hene. Yanî da bên sehkeyên di mêjoyê de. Heta heta nûke heta nûke çi heqê hikûmeta herêmê an jî heqê xelkê herêmê 17 sedê ye. Ji bûdceya salan e. Heta noke 17 sedî bo herêmê nehatiye li vî vî haletî. Yanî li vêrê mastire kêş e. Ne bes ya gazê ye. Taban her tiştekê, her eqlekê tê de girê didane li nav herêmên de bi dîv destûrê Emrîkî ye, dîv destûrê bivore yê yê Iraqî ye û zêdetir nîne. Bi her hal spas carî tu jî bêhna xwe fira kin gel ke Doktor Mihemed Salih Zade. Doktor Mihemed çi aqilê te ji gotina axivtina min û ka karwan biritin? Ez dikarim kirmancî jî bêjim bi soranî niha bersiv. Tu dikarî bi sirmancî jî tu dikarî bi sirmancî jî biaxivî dirê te ye. Tu çawa biaxivî em jêk tê digehin. Fermo. من وا بیرەکەمەوە کێشەکان کێشەکان زۆر قوڵترن لەمە بەڵام هێندێک ڕاستی هەیە هەم قسەکانی بەڕێز مالکی ڕاستن هەم ئی بەڕێز بارزانی کە یەکتر تاوانبار دەکەن بە تاگڕەوی و بە بە دەسەڵاتی تاکە کەسی لە ناوەندەکەدا هەم بەڕێز مالکی دەسەڵاتی تاکڕەوانە بەکاردێنێ و حیزبەکانی تر و پارتەکانی تر ئاگایان لێ نیە لە بودجەی گشتی سیستێمی عێراق و ناردنی نەوت هەم بەڕێز بارزانی و پارتەکەشی کە بە تەنیا سەرجەم پێوەندیە نەوتیەکان بەخۆیەوە گرێدراوە و چەندین هێڵی شاراوەی نەوتی بەرەو تورکیا بەڕێکردوە، حەتا ولایەتە یەکگرتوەکانی ئەمریکاش ناڕەزایەتی دەربڕیوە. ئێمە ئەوڕۆ سەرنجی لیبیا بدەین، ئەمریکا هوشداری دا، دژایەتی کرد لەوەی کە هێندێک کەس نەوت بەکار بێنێ، دەبێ هەموو شتەکان لە ڕێی دەوڵەتەوە بە بڕوا. بەڵێ دکتۆر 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 محمد لێ لێ هەرێما کوردستانی حکومەتەکە هەی ئەو حکومەتە هەتا ڕادەیەکی پێناسین پێ هەیە ئەگەر کارێکی وەسا بکەت نەوەکو ملیتانە لە لیبیا نەفتێ بفرۆشن بڕێکا قاچاخ. بە شێوەیەکی تر نەوەک میلیتانەکانە بەڵام هەموو شتێکی ڕاست و دروستەکەی بە پێی هەموو ئەو زانیارانەی یەکێتی و گۆڕان و سەرجەم حیزبەکانی تر کەس بودجەی هەرێمی کوردستان نازانێ ئەوەی کە سەرۆکی ئەرکانی سوپای تورکیا هینێکی هێڵی قاچاخی دۆزیوەتەوە ئەوەمان دێنێتەوە بیر کە سیستێمی هەرێمی کوردستان بە ئینستیتوت و موئەسساتی نەبوو وەکو زەمانی زوو کە پێشمەرگە بوون و شتیان بە قاچاخ ئەبرد و ئەهێنا کە مەجبور بوون ئەم سیستێمە هەر بەردەوام بووە ئەمە لەمەدا لە هێڵی دووهەمدا پەیوەندیەکانی نێوان هەرێمی فیدرال و حکوومەتی مەرکەزی بەس ئینستیتوت نەکراوە من نەک وەک لێکۆڵەوەیەک من چەندان ساڵ لە وەزارەتی دەرەوەدا کاری دیپلۆماسیم کردووە یاسای عێراقی و پەیوەندیەکانی هەرێمی کوردستانم شی کردۆتەوە ئەمە هیچ شتێک دیاری نەکراوە بەڵام تەنها شتێک کە بەغدا بە شێوەیەکی گشتی ڕاست دەکا ئەوەیە کە دەرامەدی نەوت دەرامەدی گشتی و میللی و نەتەوەییە، هەر کەسێک کە دەری هێنێ لە بەسرا بێ یا لە هەرێمی کوردستان ئەمە نووسراو و زەق و دیار دەبێ داهاتەکەی بێتە خەزێنەی حکومەتی هەرێمی حکومەتی بەغدا و ناوەندیەوە لەوێوە دابەش بکرێ بەڵام بەڕێز بارزانی کە داهاتەکەی هەرێمی کوردستان ئاشکرا نەبوو ئێمە شتێکمان لەبیر نەچێتەوە هەر ڕۆژێک دەرهێنانی نەوت لە هەرێمی کوردستان بە پێی زانیاریەکانی ئەو بانکەی کە پارەکەی هەرێمی دەچێتە نێو 45 هەزار بەرمیل بووە کە دەکاتە 500 ملیۆن دۆلار ئەمەش کە لە بورسی دانێ یا لە بانکی دانێ پارەکە زیاد دەبێ یا لە بورسای ناونەتەوەیی ئەمە کوا هەرێمی کوردستان دەیزانێ ئێ ئەم جارەگە ئەمە هەیە دەبێ بچێتە خەزێنەی دەوڵەتی مەرکەزیەوە دوای بڵاو بکرێتەوە. باشە دکتۆر محەممەد بەڵێ مەسەلە هەرێمی لێی تێکچووە پەیوەندیەکانی وەکو داوای لێبوردن ئەکەم نەعامە وشتر مریشک کە ئان هەوێ وەک ئەدای وڵاتێکی سەربەخۆ دەردێنێ کە سەربەخۆ نییە. دێینە سەر ئەو بابەتە دێینە سەر بابەتە من منش خۆم ڕێی خۆم هەیە لەسەر ئەو بابەتەکە حکوومەتی هەرێم بە تایبەت بە لە زاری بارزانی هەندێ هەڕەشە لە بەغا دەکرێ چی بەدەست کوردەوەیە بیکاتن. دێمە سەر ئەو بابەتە کاک کاروان مەسەلا بودجەیە و مەسەلا بڕینا بودجەیەژی هەرێمی و پارێ کارمەندان و ئەوانە Li gora destûrê Iraqê Herêma Kurdistanê 17 sedê ji budceya Iraqê heye. Li gora hinek zanayên meseleyên aborî û agahdarî ew ê herêmê dibêjin ku ew nefta herêm difiroştin gelekê kêmtir e ji 17 sedê ji budceya Iraqê. Boçî Kurd vê bi xwe dikene kêşe. Ji bo çî rêk nakevin li ser meselên neft û gaz û her tiştekî ya bitin û kampanya 17 sedê Pareyekî baş e ji herêmê bûa ji Bexda bid şerê 17 sedê bikin li şûna hindê meselên dî bêxine tê de ka qazanca wan tê de nîne. Belê. Şerê طبعا hikmeta herêman jî herêm parçekeş Iraqê. İذن heqê me otomatîkiyet vê 17 sedê de heye. Yani ev ne tişteke minetek xelkê herêmê diketin. Hikmeta hikmeta Belê Bexda. ew 17 sediya qeynake din manê her dahatekî neftê herêmî jî vê dibikefte di xezîna Bexdayê de ev ca 17 sedê. Ji hemiyê bû herêmê bitin. Ne 17 ji sedî ji navendê wergirtin û û ji rexê xwe jî neftê firoştin. Ev e bo ronkirin. Belê fermî. Xweş xweş pisyar e, gelek xweş pisyar e. Em li vêrê nabêjîn em dê rabîn her sed sedê ew gaza tête firotin heta noke yanî gaz nahête firotin bi rêket resmî yan jî ev boriya hatiye danin heta noke bi rêka resmî nehatiye firotin. Li vêrê ne kurd dibêjîtin ez dê sed sedê ji wê ew gaza dertêxim dê bi xwe rakam. Ne bilekis 17 sedê dê raketin 83 sedê firekete xarê. Her tiştek li vêrê her tiştek li vêrê tête firotin sed bi sed bi div destûrê Iraqê ye. Yanî bi destûr em em hez dikeyn pêk ve digel Bexda li ser destûrê Iraqê pêk bihên pêk ve şol kin. Bes ema heke heke Leadership li Bexda. Beşa kak Karwan û kêşeya destûrî destûrî Iraqê kêşeya gelek mezin e. Wekî berî noke jî min got. Mesela destûr heye. Hemû tiştê rêk dîxtin. Bes ew destûre vê dib qanûn bête rêxistin. Bo nimûne qanûna neft û gazê hişte ji Bexdayê dernekeftiye. Ev ca Bexda dê wekî xwe destûrî şirove ket, Hewlêr dê wekî xwe destûrî şirove ketin û nakevne rêkeftinekê. Lê mesela min dixwast vê bêjim. Mesela neftê Kurd bi kar tînin wekû meselek siyasî. Mastir ji hindê ku tiştekî demî bitin, qazancên aborî jî wergirtin. Ev e yek. Ya di wê ez ecêbgirtî dimînim hetano ke heta karbidest li herêmê jî dibêjin em neftê nafiroşîn, me neft nefiroştiye, dahatê neftê me nîne. Ê baş e bo jî ev şerê mezin û ev kêşeya mezin giha hindê ku karmend xelkê feqîrê herêmê bê bê dahatê wan bête birîn. Belê. Kek Dexîl li vêrê ev kêşa gazê ya bûye wekî kartekê tête îstîmal kirin da gelek şûlidî bihê pê bikine kirin. Ev kêşa gazê ne kêşe ye. Bes li vêrê hikmeta Bexda li vêrê dikete kêşe. Wek bo careka dî yanî ev ev gaza hanê ev eqdê hanê vê têne girêdan dîv destûra Iraqê têne girêdan. Yanî ez ebsat mîthal deme te berî berî çend heyveka du sê heyveka cêgirê Reîs Wezarayê Iraqê li vêre bû. Gotî heke tu bihê bêjiye min Tu tu çi eqlê te ji destûra Iraqê dibirî dibêjime te eqlê min jê nabirît û heke tu bihê bêje Reîs Wezara Malikî jî dê ew jî bêje te eqlê min jê nabirît. Pa demokratiyet çi ye li vê rê? Ez dizanim yanî her yanî eger tu behsê cêgirê serokwezîr bikey mutlik. Belê. Mane ez ez wê rê amade bûm dibêje ev destûre hate danan bo Kurda. Destûrê Iraqê bo Kurda hate danan. Bo çi bi Kurda hate danan? Axir bo wan hate danan çunku ew tenê qazancê jê werdigirin. Bi her hal kêşe kêşeya Iraqiyan li ser destûrî kêşeyeke mezin e. Min divêt berî ez biçime def Doktor Mihemed piştî van danûstandinên dîmahîkê ku dîsan kêşe her çareser nebûn Serokê Herêmê Birêz Mesûd Barzanî li gotareke xwe de kefeyek çavsoriyek Li serokwezîr dikan Malikî dike dibêje em dê bersivekê yan dê bersivekê ji me bibînitin neyê te çaverêkirin. Yani em me dixwast bizanin dê çi bersiv bidin dê çi bidin. Çi hikmet nîne li dinyayê hikmeteka federalî ku heqê wîlayetekê yan jî heqê menteqekê bihête kuştin yan jî heqê wê mûçê wê neyête dan. Te zanî li vêrê û hikmeta Iraqê li vêrê çi heq nîne Tu rabî parê xelkekî qet'ekey çunkî îhtîmala re'ya te û re'ya êkê dî nakevîte li berêk. Li vêrê serok serok Barzanî axiftina wî ev e mebesta wî ev e bû ku çi hikmetek nîne li dinyayekê ku heqê xelkekî bixotin çunkî re'ya wî nakevîte Ew heqê me dixotin, heqê herêmê dixotin lê çi kin? Heqê heqê herêmê dixotin em dirabî sehkenî ka îxtiyaret me çi ne? Çi ne? Te zanî. Vêca Kurd bi tenê nîne li vêrê gelek mişkîle bo têne çêkirin. Heke tu bê sehke caliya Sunnî jî her mişkîle tatine çêkirin. Yani heta berê çend roja Malikî gotî min min hind ewî dî vî parlemanî nîne. Min siqet pê nîne. Parlemanek emanê rast e ew jî rast bêjtin. Parlemanek ev hende sal e neşiyayî qanûnekî derbas ketin. Qanûna naftî derbas ketin. Helbet e çunku çi biketin Sunî lê dijin. Tiştê bi dilê Kurdan nebit Kurd li dijin. Yanî parlemaneke heta radeyekî ji kar keftiye. Lewan ez jî ez jî wesa bêjim. Bila ne karekî bikin, bila qanûneke derbas ketin ji bo em bizên bêjin ev ev parlemane parlemana kêr hatiye. Bes bes li vêrê eleqel her salane parlemanê Iraqê ne bijme te parlemanê Iraqê gelekî efficient te rojane qanûn bed. Bes eleqel tiştekî diketin salane bûceyê berdetin bûceyê berdetin. Bes ev sala Naberde çunkî hindek astengê dî hatine. Bila eger bûcê bernede jî li ser bûca part dê pirê veçitin. Yanî mesela bûceyê ne ne eger eger qanûn derbas neke yan bûce derbas nekir nabe de kêşeyeke mezin bi qedir hind ku qanûna derbas nake. Bûca eger ev sala derbas nekir pesend nekir dê berdewam bitin bûce li ser ya par. Ev ev sistem e. Kak Karwan destûrê min de min ê Doktor Mihemed ji mêj de li gel me. Guhdariya me diketin. Doktor Mihemed wekû te jî bihîstî em ji Barzanî dibihîsîn ku dê bersiveke gelek tund hebitin ji bo Malikî, ji bo hikûmeta navend eger berdewam bitin li ser siyasetê dixwe. Dibêjî Kurda çi dest de heye? Min ewa carekî tir bêjim ji we ra jî ew şerê ku niha çêbûye ji Başûrê Kurdistanê dikarên şerê navxweyî ye, şerê nav Partî Demokratî Kurdistan û Birêz Malkî ye ku ez got ew du part her du Perlemanê Iraq û Perlemanê Herêmê Kurdistanê jî îflîç kirine ku perlemanekî ne aktîv bin. Bûdce jî ji destê Birêz Barzanî û Birêz Malîkî de ye yanî ne cudayiyek heye navberê wan, şerê navberê wan e. Lê ku kêşe mezintir dibe bi navî netewe û gel û nîştiman wê çê tiştê difiroşin. Ew hereşeyê birêz Barzanî jî ez dibêjim hereşeyê Donkîşûtî ye. Yanî ew Donkîşût ke tenê hereşe dikat, mirovek ke hereşe dikat tenê dibêje serbixwe dibim. Te ji kê derê re serbixwe dibî? Ev tişt, ew perleman, ew biryar ji kê derê şandiye? Ku nîvî 50 ji setî Herêmê Kurdistanê derî hikûmeta Herêmê Kurdistanê ye. Be kîjan partiyê siyasî ye Herêmê Kurdistanê raxaftin kiriye, raya wan wergirtiye pişt ra wê hereşê bika. Ew hereşe tenê dibe cêlandina, dibêjin gewcandin û cêlandina xelka Herêmê Kurdistanê ye. Ev nîşanê wê tiştê ye ku herêm jî bûdceyê welat dibire ev e ku şerekî navberî wan dudu ye. Şerê dudu navbera Îran û Tirkiya ye. Ke Tirkiya dixwaze birêz Barzanî bi kar hanî û bi kar bênê û budceyek ki navberê wan naaşkira çê bibe û bîznisê xwe bikin, Êran jî birêz Malikî bi kar dênê li vê tiştê de. Lê evî ku zerer dikin xelkê Iraqê bi giştî û xelkê Herêmê Kurdistan in. Çima ku Tirkiya dibêje ev siyaseta pertike û zalbe bi kar dênê. Çima niha dibêje o baş, okey, Wasiteyê navbera Barzanî û Malikî dika û xwe ji wê derê de qazanc dike. Ewî ku zerer dikin gelê Kurd e. Tiştekî dû, derhênana newta Herêmê Kurdistanê bi pê lêkolînê jeopolîtîk ne qazanc e. Welatê Yekgirtûyê Amerîka li Alaska bi endaz qet hemî dinyaya neft heye. Çima vê neftê dernahênê? Fînlandê ku ez jiyan dikim zêdetir ji her welatan dar heye. Li Rûsya bi erzanî dar dihênê, hawirde dika. Ê çima Herêmê Kurdistanê ku budceyê welat diçê nav budceyê giştiyê hikûmeta federaliyê Iraqê çima nefit derdênê? Meselek meselek siyasî ye Doktor Mihemed. Ez dibêjim te meselek siyasî ye. Meselek siyasî ye. Kurda divê diyar bikin ku ew dikarin neftê derbixin û neftê bifiroşin û û rêkeftina digel welatên biyanî bikin, kampanyên mezin ên cîhanê bikin ji bo fişarek siyasî bête danîn. Ew bûdce kî dizane? Tenê Partî Demokratî Kurdistan dizane. Bila aşkera bike ji gelê me re, gelê me ji rê piştîwanî dike. Lê ew dixwazin gelê me sûtemenî bê, ewî jî qazancê dikin tenê Partî Demokratî Kurdistan û li serî wî ca jî ev birêz Barzanî û binemaleyê wî bê. Ne tiştekî din rûn û aşkera ye. Gelê me amadegiyê vê tiştê nîne, zanînê wî nîne. Ji ber vê çendê hîç part û layenek jî ji ew hereşeyê Donkîşûtiyê birêz Barzanî piştîwanî nakin. Kak Karwan, mesela kak Doktor Mihemed behs diketin ku mesela diyare wesa diyar kir ku kêşeyeke nêveka Barzanî û Malikî da. Hata çendê Kurd digel Barzanî ne, Herêma Kurdistana Iraqê, partiyên diyên siyasî digel Barzanî ne di vê kêşeyê de. Ez bawer dikim ne gelek. Em nabînîn Belê. Ez hez dikim bersiva kak diktorî bidem li vêrê. Ku dibêjîtin Îran malikî îstîmal diketin û Tirkî Kurd îstîmal diketin. Yan Barzanî û nabêjî. Yan jî Barzanî yan jî Barzanî. Li vêrê nexir ez ez digel vê rayê nînim û çi tiştê hosa bû nîne jî keke dexil. Serokê herêmê dê çi tiştê baş e bo xelkê herêmê Tê wê ketin. Çi me ewî de şexsî nînin. Çi muşkilî şexsî nînin ma beyna Serok Barzanî û Serok Malekî. Mesele mesele ya ya mastiriş hende ku bibî te ewî deka şexsî. Çi çi muşkilî şexsî nînin ma Başe Kurd, Kurd partiyên diyên siyasî yên Kurdistanê, Gorana, Yekîtiya, Îslamî ne. Heta çendî ew Digel Barzanî di vê kêşeyê de. Çunku ez nabînim Yekîtî pişta Barzanî bigirtin bo mesela kêşeya li gel Bexdayê yan Goran bêt pişta Barzanî bigirtin bo mesela kêşeya li gel Bexdayê. Em dibînin Barzanî bi tiniye vî şerî diket. Nexir bilakes keke dexîl li vêrê Barzanî Serok Barzanî çi dibêjîtin? Serok Barzanî dibêjîtin ez di distûrê Iraqê çim. Distûrê Iraqê çi dibêjî ez ê difhimê çim. Distûrê danay lewa welateka dewleteka serbixwe ya demokratî ye ya ku pluraleş hemî hemî xelkî pêk dihêtin. Serokê xwe ne ne wî şexsî an jî ya partî an jî mala Barzan wekî kak doktor dibêjîtin. Bilakis bo çi tiştê baş e bo neteweyî bo bo xelkê herêmê dî Bes kes nîne kes nîne bêjtin ku bûdceya herêmê şefaf e. Kes nîne bêjtin ev. Girêbestên gel kampanyên biyanî şefaf in. Kes tiştekî jê bizantin. Her kes dibêjtin kes jê nizantin. Biro here behsê goran yekêtî îslamiye bike bêjî ka hûn çi jê zanîn dibêjin em tiştekî jê nizanîn. Bi tenê di navbera çend kesa de ye ew ew nayê diyarkirin. Ev e rastiyeke ka karwan. Yanî em neşîn xwe li jê bideyne aliyekî. Lewan jî rexne li Barzanî tête girtin ku ev e kêşe kêşeya wî ye ya şexsî ne ya Kurda ye. Keke dexîl li vî haletî yanî ez nizanim ev ev zanyarî tenê ji kî ve tên. Her tendereka bête girêdan, her eqdekê bihête girêdan li ser websaytê wezaretê tête neşirkirin. Yanî heke tu bê miqarene bikey gel gel herêmê û digel Bexda erd û esman ferq e li vî haletî. Ez ez digel Yani mesela şefafiyetê. Geleka şefaf e. Yani her kontrakteka tu vê bizanî melumat zanyarê ser peyda ke tu biçe mewqeê websaytê malperê wezaretê dê peyda ke li ser. Ez hêvîdar im em bişîn bikaribin û tevaya xelkî ku dixwazin tiştekî ji van wa bizantin em ê websaytê hikûmetê KRG. Belê. KRG.org. Peymana Siriştekanî. Belê ê wezaretê. Ka kerwan me behsekî dî û behsê min ê dûmahîn bit ez hêvîdar im me wexta bit em bitir behs bikin. Meselên Geopolitics, mesela ku Barzanî berî çend roja gotî em ê bersiveka wesa bidîn ku belkî şak bitin ji bo hikûmeta navendî bo Malikî. Hinek malpera, hinek raportan behsê hindî kiriya bi taybet ji Yekgirtûyî Îslamî ku hatiye belavkirin raport ji dewmê dibêjin berî wê ragihandinê, berî wê gotara Barzanî peywendî digel rêberê wan kiriye. Mesela diyar e daxwazan nekiriye ku baweriya wan bizantin. Ew dibêjin behsê tiştekî dikin Barzanî behsê konfederaliyê diketin. Konfederalî bête ragihandin. Eva heta çendê tiştekî wesa heye? Belê. Taban neşim ser ser reportek yan wekî qisekê wisa bikim. Bes ez İxtiyarên me wekî nav bijin hemî option on the table. İxtiyarên me hemî yê hazir e. Yekê ji xwe konfederalî ye. Ne bes kurdî li vêrê tesîr lê tête kirin, ew dî sunnî jî ya lê tête kirin. Te zanî û gele sektê dî jî ki lê têne kirin li vêrê. Konfederalî jî yekê ji wan îxtiyara ye li ser mêzê. Heker sibahî eve neyête wicûdê teban. Çi nête wicûdê yanî çi? Bexda bûdceyê ne nefirêketin û ne razî bitin li ser mesela kontralta? Yek şab sed mîsale ew e bûdce yanî çi hikmetê em got nîne çi hikmetê desentralî yan jî çi hikmeteka demokratî nîne li dinyayê ku bûdceyê Baş e kaka Rewan tu bawer neke Pêkhatên yên Iraqê ku noka mesela federaliya herêmê bi cudabûnê dizanin, konfederaliyê ku bi tir desthilat dê bo herêmê hebitin, Sunnî pê razî bin. Taban konfederalî tivêt hemî layan pê razî bibin. Tivêt Sunnî pê razî bin. Hema ez Sunnî razî nabin. Em nizanin, em nizanin re'ya Sunniya çi ye. Îhtimala sibahê ew pê razî bibin. Çunkî gelek tesîrê li wan jî tê kirin. Belê, Doktor Mihemed lêvekolekî jeopolitîk e. Me dixwast em baweriyayî bisin heta çendê Herêma Kurdistana Iraqê amade ye pêngaveke pitir ji federaliyetê pavêjitin Doktor Mihemed. Ez bersivê bibidem ez mahek berê dawetê Îsraîl û ew Cumhurîxahê Amerîka Republik û li Îtalya Ser Îran û dewrûberê ve giştî em ji ser vê tiştê axivîn, du rojan ev tişt analîz kir. Gihîşt me vê tiştê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê dibe cih û şûn û pêgeyê xwe baş bizanibe. Yek, ew hereşeyê Berêz Barzanî zererekî mezin bo gelê Kurdistanê hebû, çima ku hemî welatên dagîrkerê Kurdistanê taybetî Sûriya, Tirkiya û Îran hevgirtîbûn zêdetir revê xwe nêzî hevdû deken. Qazancek bo herêma Iraqê jî hebû bo hikûmeta navendî ya Iraqê çima Şîî û Sunnî û ew dijberê hev bo negehîştina gelê Kurd bi amancê xwe zêdetir hevgirtî dibin. Yanî ev qazanc bo Iraqê bû ne bo herême Kurdistanê. Yanî dibê analîz bikey hêzê xwe, tuwanayê aboriyê xwe, budceyê şefafê xwe Tu de herêmek da jiyan dike ku ta êsta herêmekî îzbî ye, her hêzekî îzbî siyaset e, pêwendiyê dîplomasî ji gel welatên dewrûber heye, her hêzêk aboriyê cudehê xwe heye, her hêzêk pêşmergeyê xwe heye, sîstem bi înstîtût nebûye, yasayekî nîne, perlemanekî yekgirtî nîne, çawa dixwazî federal û konfederal? Baş e, baş e. Dîtin nîne, biborîne ev tiştekî dî. Ev berêz jî ku dibêje şefaf e, ne şefaf e. Belê welatên Amerîkî, welatê Ewropî bûdceyê wan şefaf e, Herêmê Kurdistan ne şefaf e. Ku nekarî mehek du mehan gelê Kurdistanê, pêşmergeyê Kurdistanê têr bikey, çawa dikarî to qiseyê zelam û mezin bikey herêmê federal û konfederal? Her kes wan tiştan. Baş e tu bawer nakî niha tu bawer nakî niha demek kêr hatiye kêşeyên cîhanê hene Sûriya şerekî navxwe mezin heye cîhan ne rêkkeftiye li ser wêne Tirkiya bi taybet Erdogan û AKP ketiye kêşeyeka mezin çunku tu wekî bi baweriya te jî ku Erdogan li pişt hindî ye ku Kurda bikar bînin tu bi taybet jî partî bikar bînin bo meselên şerê xwe digel Îranê. Îran kêşeyeke mezin heye digel cîhanê û mesel mesela navokî. Ma ne katekî wextekî dirust e Kurd pêngavek firehtir pavêjin û Gelek baş bû ev ku zemanek birêz Barzanî neçûba Amedê, hêrişê Rojavaya Kurdistanê nekidba, bi partiyê navxweya Herêmê Kurdistanê hevgirtî ba, bûdce şefaf ba, pêşmerge yekgirtî ba, perleman perlemanekî aktîv ba, bi partiyên Bakur hevgirtî ba, harîkariyê Rojhelat kurdiba. Lê evê ku ev tiştê deken siyasetê televîzyon dadenin bi gewcandinê Kurdan û siyasetê dijberî hevûdû ev e diçête ez dibêjim tenê siyaseta hikûmeta Tirkiye ev jî Erdogan bi kar dêne. Yekêk ji rênedanê Birêz Barzanî bo Amerîka jî ev bû ku zêde zêde harîkariya Erdogan dikit ku pêwendiya Erdogan û Fethullah Gulen xirab bûye û Amerîka piştîwaniyê Fethullah Gulen dikat ta niha. Za ji ber vê çendê tu dibe analîzê jeopolîtîkê nawçeyê xwe, hêzê xwe, herêmê xwe, hevalbendê xwe bikey pişt re hereşe bikey. Ew hereşeyê Birêz Barzanî Sunnî û Şîî dikate yekgirtû dijî herêmê Kurdistanê ew nawçeyê tehrîkkiraw ya ewî ku derewey herêmê Kurdistanê ne bistêk jî nekarin vegerin herêmê Kurdistanê. Her çî zêdetir gelê me ji Sediyê û dewrûber û Kerkûk jî dûr debineve. Ev ne siyasetekî neteweyî ye. Hereşekirdin dibê amancê vî hebe jeostratejîkekî aqilane û hevgirtî li piştî vî bê. Doktor Mihemed wextê me gelek kurt ma ez dê ka Kerwan wextekî dime te tu bersiva Doktor Mihemed û çiku ew gelek bi eşkereyî hêrişekê Yan jî ji siyasetê Barzanî ne razî ye û mesela vê. Analîz e ne hêriş. Ba serçaw doktor analîz. Belê ez ev ev ekîzê ji te ez nizanim kak doktor ji kî vê tênî ten kak Dexîl li vêrê. Ya êkê ne ne serok Barzanî û ne serokê herêmê û ne hikûmeta herêmê ne ête bi kar înan bo masalihêt Tirkî. Me masalihêt ekonomî û yê siyasiyê digen hê digel Tirkî û Tirkî jî digel me ya hey. Û me heqê heye jî kî dîb destûra Iraqê evan elaqatet henê girêden û nedibet ger Tirkî gele gel dewletê dijîk. Ya dijîk nehatina serokî bû bo Emrîka, serokî ev refda henê dayê. Ne xelkekê dî refd daye an jî hikûmeta Emrîkî refd daye. Ew li ber çer kêşekê dî îhtîmala TPG jî heye. Li vêrê çi Kurd nayête bi kar înan bo mesaleheteka dewleteka dî bilekis. Belê. Baş e kak Kerwan dîma hêkê jî nîv deqe wextê min maye min dixwest tu bêjî min ê mesela berî noka karbidestekî mezin ê Yekîtî çûbû li gel malekî kom bûbû û biryar dabû ku mesela para ê ê karmenda bidet û raport hene ku daye malekî daye rast e ve heta çendê tu agahdarî? Ez me agah li vê sohbetê nîne û neşim ser vê qise bikim. Kak Karwan gelek gelek spas bo hatina te em dîsan gelek keyfxweş in ku car care bibê mêvanê Dengê Amerîka. Belê guhdar û bînerên Dengê Amerîka vê çendê em têne dimahiya bernama em û siyaset ya vê hefteyê ta carekê digihînek Dexîl Şemo hîviya xweşî û şadî ji we re dikim.